Zanima li vas kako je nastao Nike? Jeste li znali da je aparat za vafle odigrao veliku prekretnicu u Nikeovom dizajnu? Zašto? Pogledajte u nastavku. Ako vas zanimaju cool tenisice i zanimljivosti o njima, pretplatite se na ovaj Najtenisice YouTube kanal. Novi videi, nove tenisice i savjeti o tenisicama stižu redovito svaki drugi dan. Tko su Phil Knight i Bill Bowerman? Oni su bili čuveni osnivači Nike kompanije. Nakon šta je 1958. godine Phil diplomirao novinarstvo na sveučilištu u Oregonu, te je 4 godine kasnije diplomirao na Stanford Business Schoolu, napisao je seminar iz marketinga koji će postati temelj Nikeove proizvodne strategije. Njegov naslov je bio "Mogu li japanske tenisice njemačkim sportskim tenisicama napraviti šta su japanski fotoaparati napravili njemačkim?" U budućnosti taj seminar će biti temelj Nikeove proizvodne strategije. On je do 14. godine mislio da će biti igrač bejsbola u najvećoj ligi. Kada je izbačen iz srednjoškolskog tima, Phil je počeo trenirati trčanje i tu upoznaje Billa Bowermana sa kojim pokreće biznis. Imali su ušteđevinu od $1200 te su sa njome osnovali Blue Ribbon Sports. Bili su uvjereni da su tadašnje tenisice za trčanje prespore, u stvari da su usporavale trkače. Njihov početak je bio zamišljen da budu distributeri japanskih tenisica Onitsuka. Sve više su počeli uvoziti kvalitetnije tenisice iz Japana. Jeste li znali da je ta Onitsuka danas preimenovana u Asics? Blue Ribbon Sport postaje Nike. Na početku je Phil prodavao tenisice iz svog automobila. Već je prvu godinu zarada osnivača iznosila $8000. Ubrzo su otvorili trgovinu i zaposlili nekoliko radnika. Znate li koja je najzanimljivija ideja do koje je Bill došao? On je koristio aparat za vafle svoje supruge te je uspio dobiti potplat bolje vučne snage od one koja je postojala tada na tržištu. Novi dizajn je doveo do revolucije u trčanju te su Phil i Bill promijenili ime svoje kompanije. Ubrzo su imali 45 zaposlenih koji su predložili da ime firme bude Nike. Nike je ime grčke boginje pobjede. Potreban im je bio logo. Sada, kada su imali ime, potreban im je bio znak koji će staviti na tenisice. Phil je otišao u grafički centar gdje je susreo Carolini Davidson, koja nije imala dovoljno novca da si kupi haljinu za maturu. Dogovorili su se za posao. Platio joj je $2 po satu. Utrošila je 17,5 sati rada te je za to dobila $35. Osmislila je dizajn koji je dan danas prepoznatljiv. 1980. godine Nike je postao javna kompanija, a u tu čast Carolina je dobila nekoliko stotina dionica kompanije. Te dionice danas vrijede jako puno. Nekoliko odličnih poteza i tvrtka je letjela u visine. Phil Knight je napravio odličan potez kada je vjerovao u sportsku slavu tada mlađosnog Michaela Jordana, koji je kasnije postao NBA zvijezda. Zanimljivo je jer je baš Jordan prvo tražio sponzorstvo od Adidasa, koji ga je odbio, te je tako Nike sa njime potpisao ugovor sa kojim Jordan i dan danas zarađuje $60 milijuna godišnje. Razvoj tvrtke od 1985. do 1990. godine. Nike lansira Air Jordan, prve legendarne tenisice. Nastaju Air Max. Isto tako pokreće se proizvodnja sportske odjeće. Zapošljavaju Marka Parkera, glavnog dizajnera tenisica, koji nadzornom odboru predstavlja zračne jastučiće u potplatu. Oni postaju pravi hit na tržištu. Nike izlazi na tržište sa sloganom Just do it i pretječe Reebok. Bill Bowerman preminuo je 24. prosinca u visokoj 89. godini u rodnom Oregonu. Nike postaje poznat u cijelom svijetu i jedan je od glavnih simbola sporta. Tvrtka je u više navrata djelovala kao pokrovitelj raznih sportskih događaja i još djeluje. Ima najjaču poziciju u košarci i nogometu. Jako dobro surađuju i sa tehnološkim tvrtkama koje su zajedničkom suradnjom izbacile Nike plus iPod set. Set tenisica u kojima se nalazi senzor i audio player i međusobno su povezani. Sa time nositelj dobiva mogućnost pogleda u različite statistike tijekom treninga.
i svašta nešto. Millward Brown, multinacionalna tvrtka za istraživanje tržišta, je proglasila Nike najvrednijom markom na svijetu. Postaju glavni sponzor NBA-a. Phil Knight jednom je rekao da Nike nije industrija obuće, već je industrija zabave. Reklamiraju i superzvijezde kao što su Michael Jordan, Andre Agassi, Marija Šarapova, LeBron James, Venus i Serena Williams. Danas u Nike poslovnicama možete kupiti sve što poželite, a ne samo sportsku odjeću. Možete kupiti svu opremu, od torbi, tenisica, odjeće, šešira, sportskih satova. Kriza Nike-a počela je kada je Adidas kupio Reebok. Konkurenti su cijelo vrijeme govorili da tvrtka koristi jeftinu azijsku struju, to jest da korporacija koristi radnu snagu djece čiji rad nije plaćen. Unatoč svemu, Nike se 2007. godine udružio s Umbrom i postao glavni vodeći u sportskim proizvodima. Nakon ove zanimljive istinite priče koju smo odlučili istražiti za vas, krećemo i dalje sa našim zanimljivostima. Ako se i vama takve ideje i priče sviđaju i imate ideju šta da vam objavimo, pozivamo vas da pustite komentar u videu. Ako vam se sviđa video, kliknite like i pretplatite se na naš kanal, jer uskoro slijedi puno novih recenzija i puno novih videa. Lijep pozdrav od Vilija i ekipe Najtenisica!